Taurangi Kiri Te Kānawa i waiata pōkarekare ana hei pōwhiri i te huringa o te rautau 2000 ki Tūranganui-ā-Kiwa, i whakapāhōtia ki te kotahi piriona tāngata. Ka rewa te kiriata Te Tangata Whairawa o Wēneti i roto i te reo Māori, nā Pei Te Hurinui Jones i whakamāori, ko Don Selwyn te ringatohu. Ka whakarewaina te rautaki reo Māori hou a te kāwanatanga, ka aro ngā whāinga tutuki ki te tau 2028. E āhei ana te nuinga o ngāi Māori ki te kōrero i te reo. Ka whai wāhi atu a Aotearoa whānui ki te ako i te reo Māori. Mā ngā hapū me ngā iwi ngā kaupapa whakarauora i te reo me ngā mita e kōkiri. I te 29 o Poutū-te-rangi 2004, i pāho tuatahitia a Whakaata Māori, he kaupapa matua hei kōkiri i te whakarauoratanga o te reo. E whā tau whai muri ka rewa te teihana tuarua a te reo, e pāho ana i roto katoa i te reo Māori. Te Ture Takutai Moana 2004, Neke atu i te 20,000 tāngata i porotēhi i tēnei ture ma te hīkoi ki te Whare Paremata. Ko te tango whenua i ngā iwi me ngā hapū te whāinga kia riro e te Karauna mō Aotearoa whānui. Ka ara mai te Pāti Māori mai tēnei tū. I te tau 2011, i whakakorengia taua ture kia āhei te iwi Māori te whai mana rangatiratanga ki te takutai moana i raro i te Ture Hou Takutai Moana 2011. Ka whakahōnoretia a Katerina Te Heikōkō Mataira mō tōna whakapau kaha ki te whakarauora i te reo Māori, i whakawhiwhia ki te tohu Linguapax nā UNESCO. Ka whakarewangia a Google Māori. Kua whai mana te reo Māori ki te ture tuarua o te Ture Reo Rua. E whāki ana te Karauna i ōna tāmītanga i te reo Māori, me tōna manawanui ki te oranga o te reo. Ka whakatūria Te Matawai hei kawe i ngā hiahia o te iwi Māori me Aotearoa. Nā Pānia Newton me ngētehi nō Seoul te tū ahikaroa i Ihumātao i karawhiu i te tau 2016. He aukati i a Fletcher te hanga whare ki runga whenua Māori te whāinga. I muia a Ihumātao e te mano kaitautoko me whakahē i te raupatu whenua Māori. Ka hokona te whenua i te kāwanatanga mō te 30 miriona. Ka whakaputa e Disney te kiriata Moana i roto i te reo Māori, Ā, i te tau 2020 ka rewa ki runga i a Disney Plus.